Assalamualaikum, apa kabar YouTube? Kali ini saya menunjukkan cara membuat sensor gelombang listrik. Seperti yang kalian lihat, tanpa menyentuh solder, lampu indikatornya hidup. Tandanya di solder ini ada aliran arus listriknya. Gimana rangkaiannya? Simak video ini sampai selesai. Sebelumnya kalian jangan lupa untuk men-subscribe channel saya agar dapat berkembang. Oke, di sini saya menggunakan dua transistor. Saya gambarkan dahulu rangkaiannya. Ini transistor pertama. Emitternya langsung masuk ke basis transistor satunya. Ground. Ini LED indikator. Saya menggunakan cathode 3 volt. Bila kalian mau tambahkan saklar tidak masalah. Basis pertama sebagai input. Saya menggunakan transistor BC548 karena HFE-nya bagus sekitar 300-400. Oke, saya menggunakan dua transistor, LED indikatornya dan satu saklar. Urutan kaki transistor ini, jika dilihat dari depan urutannya, kakinya CBE seperti ini pemasangannya. Oke, saya rakit saja. Pertama saya hubungkan dahulu emitter dengan basis agar kedua transistor jadi seperti satu transistor. Oke, saya paskan pada tutup botol dan saya paskan LED indikatornya. Lalu saya solder. Dan saya menggunakan lem tembak agar kokoh. Kemudian saya pasang baterai 3 volt dan saya lem. Kemudian sebagai penerima sensor, saya buat lilitan di basis input sebanyak 22 lilitan. Dengan diameter sebesar obeng sedang ini dan menggunakan kabel telepon. Selesai, saya solder ke basis input transistor. Kemudian saya sambungkan baterai negatif dan positifnya. Selesai. Kita coba hasilnya. Ini bila dipegang memang sedikit sensitif. Yang pasti gulungannya jangan sampai kurang dari 22 lilitan. Kalian perhatikan hasilnya. Saya coba pegang. Ya, sudah tidak terlalu sensitif. Oke, saya coba buktikan, saya colok ke listrik solder saya ini. Saya coba pada kabelnya. Ingat, ini tidak menyentuh. Perhatikan lagi colokannya akan saya cabut. Ya, indikatornya mati. Saya pasang lagi dan menyala lagi. Artinya percobaan saya ini sukses. Ingat, lilitannya harus di atas 22 lilitan. Selamat mencoba. Terima kasih telah berkunjung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.